せーの。アウェップ安心通信。FMYY。こんにちは、アウェップのすきがらです。こんにちは、ジンです。こんにちは、ジョアンです。今月はマサヤンタハナンのフィリピン人コミュニティのマサヤンタハナンからジョアンナさんにも来ていただいて一緒にお話をします。で今月は、今日は、自転車の保険のことをお話ししたいと思います。でどうしてこれをトピックに選んだかというと、私が最近聞いたお話で留学生の方、外国人の方が自転車で日本人の人にぶつかってしまって、それで相手が怪我をしてしまって、その病院の治療のお金とかそういう損害の賠償金を請求されて、で保険に入っていなかったのでその支払いに困っているという、そういう方のお話を聞きました。それで割と自転車に乗っている方でもその保険に入っている方がそれを入らないといけないというのを知らない人が特に外国の方は多いのではないかと思いまして、それを知っていただこうと思って今回このトピックを取り上げました。じゃあちょっとタガログ語でお願いします。はい。Ngayong umaga na to, tatalakayin po namin yung tungkol sa pagkakaroon ng insurance para po sa bisikleta. Bakit po itong pinili naming topic? Ito ay dahil sa naranasan ni Sukigara-sang nitong mga nakarang araw tungkol sa isang consultation para sa bayarin o yung tinatawag na liability mula sa pagkakabangga ng isang bisikleta sa isang tao. Nagkataong ang taong yun ay isang foreigner o gaijin. Kaya po, hindi naman nila alam kung ano po yung mga rules tungkol sa insurance. Kaya naisip po namin na magandang italakay ito para po sa kaalaman ng maraming manonood na mga foreigners na nakatira sa Kobe, Japan. はい、ありがとうございます。それで、今少しちょっと言ったんですが、今自転車に乗ってる人は保険に入らなくてはいけないというのが、兵庫県ではもう義務入らないといけないですということになっています。でもそれは例えばお子さんでも小学生の子とかもっとちっちゃい子でも自転車に乗ってる子はいると思うんですけど、もしそういう小さいお子さんが何か事故を起こしたという場合でも相手に怪我をさせたりしてしまったら、その賠償金、病院の治療のお金とかそういったものを払ってくださいって言われることがあります。なのでそのためにも皆さん保険に入りましょうと。で以前神戸でも小学生のお子さんが相手に怪我をさせてしまってとても大きな賠償金を請求されてニュースになったことがあります。でそういったこともありますので保険には必ず入りましょうということになっています。はい、ito pong pag-uusap namin na to, tumatalakay dun sa mga bagay na hindi alam ng karamihang mga dayuhan o yung mga foreigners. Kasi po, pag sumakay po ng bike, natural po na inaasahan po natin na maaring maaksidente. So pag naaksidente, ano po ba yung mga inaasahang penalty o yung mga kaso na haharapin ng bata kung siya po ay nakabangga ng tao, nakabangga ng lugar. Kaya po sinabi kanina ni Rika, kahit sa Kobe din po, meron po mga lumalabas na balita tungkol sa mga nasasaktan o yung mga nasusugatan gawa ng pagsakay ng bike at saka yung pagbabayad po ng magulang ng malaki. Malaki pong bayad kasi po hindi po nakapasok sa insurance yung bike ng bata. Kaya po yung bata nung naka-aksidente siya, kinailangan po ng nanay magbayad ng malaking pera dun sa tao na sa ngayon po napakahirap po noon dahil hindi po natin alam kung
anong kaso yung haharapin natin pag hindi po tayo nag-iingat? それで、今日はですね、ジーンさんもお子さんがいらっしゃるし、はいジョアンナさんもどちらも小学生のお子さんがいらっしゃるので、そのお母さんの立場からもその自転車のこと、で特にさっきもちょっと伺ったら、フィリピンではあまり子供をこう自転車に乗っけてこう走ってるようなお母さんいないということなので、そういう日本との違いもありますし、その自転車のことや保険のこと、子供だったり自分が子供乗せて走る時のこととか、何かこれまでの経験とか他の方のから聞いたお話とか、なんかちょっと危ないことがあったとか、そんなことがあったらちょっとお話ししていただきたいんですけれども。はい。Joanne, di ba parehas lang tayo merong anak na elementary? Meron ka rin bang bike sa bahay? Nagbabike ba kayo ni Mika? Hindi kami nagbabike, wala kaming bike sa bahay, pero nagpaplanong kumuha. May Pero plano kaya ka kumuha. maganda ngayon yung topic kasi at least na-inform ako bago ko kumuha ng bike o bumili ng bike. Very good. Di ba sa Pilipinas, nung tumitira tayo doon pa, alam mo naman na may nakikita ko ba mga nagbabike na mga nanay kasama yung mga anak nila? Wala. Wala, di ba? Usually solo talaga. Solo. Sa Pilipinas, wala pong kaming nakikita na nagbabike na nanay. Yung tinatawag nila sa Japan na charing. Chari? Chari. Mama nanay, chari. mama, no? Chari. So, wala pong ganun sa Pilipinas. Di ba wala, no? Yung may cargo, yung mayroong, wala po yung may basket na ganun, wala po sa Pilipinas. Mayroon mga mountain bike, yung mga lalaki na babike, mountain bike. Talagang solo nila. Ang solo, Jibun da kaya. 自分だけ子供乗せたりはしない。 Sinay. Yung sariling bike. May sarili pong bike. Solo lang po. Story, story dake, notiro no de. Kaya, yun, bilang nanay, sa tingin mo yung kagandahan ng maiintindihan na yung Hoken? Anong sa tingin mo yung maging advantage sa'yo kung nalaman mo na to ng maaga? Ang magiging advantage nito, syempre, mas alam mo yung na nakapasok ka dun sa Hoken, bicycle Hoken. Kasi nga, magiging anshin ka, hindi naman natin may iwasan yung sakuna, di ba? Kasi kahit saan umaano siya, nag-a-occur yung sakuna, anshin ka kasi kung meron mang mga damage or injury na malalaki, ito yung makakatulong sa'yo na para sa pagbabayad ng gastusin. Okay. Pero alam mo ba na pagka nasugatan mo isang tao, babayaran mo rin kahit yung niya, yung pang-araw-araw niya. Alam mo din ba yon? Kung ikaw po yung naging cause nung aksidente, talagang obligadong ikaw ang magbayad nung sa gastusin nung tao. Liability mo talaga siya. Kapag ka napatunayan, ikaw yung naging cause ng aksidente. Yes. Kaya mas maganda talaga na makapasok po talaga sa bicycle insurance. Kasi nga, siya po talaga itutulong para sa pagbabayad ng gastos. Alam mo rin ba kung gaano kamahal yung perang babayaran? Alam mo ba, nakarinig ka na ba ng mga bayarin like magkano yung babayaran mo sa tao kapag nasugatan mo siya? Mostly, wala pa akong naririnig. Pero mukhang yung topic natin, mabibigyan ako ng information na yung kung hanggang saan o gaano kalaki yung perang babayaran dun sa mga big damage or sa malalaking injury. Pero sa tingin ko naman po, mukhang malaki kung hindi talaga nakapasok sa insurance. Kung talaga ang damage ay napakalaki. I see. So, Joanna-sanが聞きたいのが、どれぐらいお金がいるんですか？その怪我するときにのペナルティがどれぐらいペナルティなんですか？多分それは相手の怪我がどのぐらい大変な怪我だったか、怪我の大きさとか、あとその怪我の治療のお金だけではなくて、その怪我をした人がそのために働けなくなってしまったとかいう場合は、その働いていたらもらえたはずのお給料の分とか、そういうのも賠償しないといけないこともあるので、で長引くだとそれでその前にニュースになった神戸の小学生だったと思うんですけど、の
件は多分何千万円っていうお金を請求されましたっていう、高いわ。いうことがありました。はい。 So yun, ganun pala yun. Depende pala dun sa Ang nasugatan. mahal. Kung masama ang pagkakatama mo sa kanya, hindi siya nakakapasok sa trabaho, hindi na siya pwedeng pumasok sa trabaho, lahat yun babayaran mo. Mula dun sa pang-hospital, hospitalization, hospital, dun sa pang-araw-araw niyang gastusin sa bahay, at saka dun sa sweldo niya babayaran mo. Taihen. Taihen. Kaya sabi niya, almost million kung tutuusin sa atin million. Ang mahal. Ang mahal po. Kaya po talaga kailangan na ang bicycle natin naka-insured. Yes. Talagang kailangan, hitsuyo desu yun eh. 必要ですね。 Gimo, obligation natin. Obligation po natin na kumuha noon para po hindi tayo magbayad ng ganong kamamahal na pera. なんか保険に入っていれば、もちろん自分が怪我をした時も保険のお金が出ます。治療のお金も出ますし、それプラスその相手に怪我をさせた時の賠償金のお金も、だから保険の種類もいろいろあるんですけれども、今その義務になっているのは、その必ず相手にの賠償金も払えるような保険に入ってくださいっていうことになっています。 Okay. Hi. At sabi po ni Rika, yun pong gimo o yung obligation na sinabi ng Hyogoken na kailangan kumuha ng insurance ay para dun sa masasaktan natin o yung maaaksidente nating tao. Para doon po sa taong yun yung hoken na dapat nating kunin. Of course, hindi lang po naman yung hoken para dun sa masasaktan o yung maaaksidente natin. Para din po sa atin ito pag tayo'y nasaktan, nasugatan o napilay, whatever, kung ano man po yung naging damage sa atin. Ang hoken ang magbabayad noon. はい。それでじゃあどうやって保険に入れるのかというところですけれども、新しく自転車を買うときはその買うお店で必ず保険に入りましょうって勧めてることになってます、お店の人が。なのでそこで入ることもできるし、もし自分が他に入りたい保険、会社によっていろいろ金額も違うし、その保証の内容も違ったりするので、自分が入りたい保険があればそれを選んで入ってもいいですし、もうお店が勧めてくれる保険に自転車を買うときに入ってもいいです。でもし誰かからもらった自転車とか、そういう場合は、自分で今はインターネットでも申し込みができるし、コンビニでも自転車保険は入ることができます。あと例えばコープさんとかコープ共済とか、お店に行って説明聞いて入ることもできます。はい。Okay, paano daw po, sabi ni Rika, paano daw po ba tayo kukuha ng insurance para sa bisikleta? Marami pong paraan. Una po, kung bagong bili yung inyong bisikleta, yung mismo pong binilihan natin ang nagsasabi na kumuha na ng insurance mula pa sa kanila para po paglabas, safe na po yung anak ninyo. Now, may iba naman pong paraan gaya nung sa internet, online po. Meron din pong, sabi po ni Joanna, yung saan ba yun? Convenience store. Tsaka mga mobile carrier. Mobile carrier. At saka po yung kung meron pong malapit sa inyong co-op na shopping supermarket, pwede din po kayong pumunta doon dahil meron po silang Madoguchi o yung pong pwede pong face-to-face sa inyong i-explain kung ano po yung gusto nyong kuning insurance. Pero po, sabi nga po ni Rika, iba-iba po pa rin po yung tinatawag na insurance. Depende po sa carrier o depende po dun sa kumpanya na pipilian natin. Meron pong iba-iba din ng mga tinatawag protection. Iba-iba pa po yun. Iba-iba rin po ang presyo, yes, yung Nedan, Kingaku, iba-iba pa po yun. So, ganun po yung marami tayong choices para kumuha ng insurance.
cheap lang naman po yung price ng insurance. mura lang po. Yasui でしょうね。保険のお金は、その会社とか保会社によってね険の内容によっては違うんですけど、はいさっき調べたら安いのだと月に300円とかそうですね。 400航空業界はとかそうなんですね。うんで年間でも何千円ぐらいね、そうですね3、4千円ぐらいとか、神戸、兵庫県の場合は9500円だったかな。どっかありました。違うか。そうですね。だから、すごく保証をうん例えの内容をすごくいろんな保証を入れると1年で1万いくらとか高くなりますけど、そうですね。そこまでしなくても自分の怪我のお金怪我したためだけ時のためと相手に怪我させたのを、うん時とか相手への払うための保証とかそれぐらい入ってるものでも1ヶ月で数百円とかそれぐらいのがあります。Yes. Lalabas ganun nga yun, depende kasi sa gusto mong ilagay na mga protection. Kaya, habang nilalagyan mo siya ng maraming protection, napapamahal mo to, kingaku wa takaku narimasu ne. 保証を増やすとね。増やすと。Depende sa plan. Depende sa plan. Yes. Tama po. そうですね。はい。ということで今回は自転車の保険のお話をしましたが、皆さん安全運転で本当車と同じなので、そうですね。自転車もその感覚でいいので。その感覚で本当に気をつけて運転されてください。特に外国人私たちみたいにyung mga nanay na mga dayuhan na mga Pilipino na dapat ipapa-insure nila yung kanilang bisikleta. Parang anak nila ay maproteksyonan at saka pati sila. So, nang kayo kay na ukane. Harawan na yun. Stara ito, umuimas. Joanne. Ang pagkakaroon ng bisikleta sa Japan, meron 3 dapat na tayong tandaan o alamin. Yun nga yung kauna-unang, bago tayo pumasok sa Hoken, kailangan nakarehistro rin po yung bike natin dun sa sa police station. Yung malapit na koban sa inyo, pwede po dun irehistro. At the same time, meron tayong dapat tandaan sa mga alituntunin sa kalsada. Yun po yung pinaka-importante. Yung 3 yun. Okay. はい。では今日はここまでということで、はい。はい今日はジョアンナさんありがとうございま Maraming した。 salamat, Joanne. FM, YY.